Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 21 tarík Ogost 2024, buidbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arbi cón hóboror surhí ókkol. Arkanor bútore insániyoti hámdordi mutallek e songotore dec bidecóttu góli hól gorá foribó. Mondur loráittu basi asé dé Rohingya ókkol Bangladecót aiyér dé héçe fítino buddufí mori giyói. Mog bagir hámalar zoriya uggúa cómola maiyafua ar sairjon gura fuaindór lac faiyé Bangladecór doijjasorot. Uttor Arkanot loráir zoriya Rohingya ókkol háite loite bicí dukkót. Boidecór hóboror surhí. Gazzar eskúlot Israilor háwai hámalar zoriya 10 zon Folostini cóhid óiye. Hóboror húlasa. Arkanot zetóto hóraf wát asé dé insániyoti hámdordir mutallek songotore bicí hára decór bútore góli hól gorá foribó bóli Londonot táke dé dhoóñr tonzime duniyair hañsé aros goijjé dé zana giyé. Atonkbadi Mog bagi ar zalem militerir kaunsil dormiyanot mazé soledde fósador agát bicí hóraf bafe Rohingya ókkolor uore forer. Iín baade duniyair dhái atonkbadi girir zulúm ottisaró Rohingya ókkolóttu boddac gorá forer. Rohingya cóo Arkanbáci ókkolor uore ódor baáre zulúm bon goríbolla, decóitta ókkolor hañsé foran basaibólla modot ókkol toratori foóñsaibar karwai gorón zoruri óiye bóli hoiyé. Goto Ogost macór 5 taríkot atonkbadi ókkolor zulúmottún basi fare fán nafdoijja farái Bangladecót sára loibólla kucíc gorédde Rohingya beçiyain beçain 200 zon lóti manúic thalot zoma ói táikke dé hítararé mari félaiyé. Yar age Me macór 17 taríkot Búsidong óiye dé atonkbadi hámalat mazé yó dui zaga milai 500 zonor uore Rohingya atonkbadi Mog bagiye mari félaiyé. Endilla gorí Rohingya ókkolóre zak zak maredde iínor zimmadar atonkbadi Mog bagi bóli suk dehá gobár muk zubani mozin zana giyé. Arkanot Rohingya ókkol bicí hótora ar bifotonor uore dec boidecí tonzim ókkol añdá boni táki nofaribó. Ar songot yián atíkka óiye dé noó, zani fúni saái siti moksud loi purogram boni óiye dé. Iínoré bon gorón bicí zoruri. Decóitta ókkolóre nirafotta diya ar sóola ar zoruri modot lagedde hítarar hañsé modot foóñsa bicí dorhar óiye. Iínoré rukédde ar bañdá dedde ítararé dec boidecóttu mili foritore sáza dibar karwai gorón bicí zoruri bóli dhoóñr tonzimor úkatá Thungkinge hoiyé dé zana giyé. Arkanor toón Mondut decóitta Rohingya ókkolóttu tákite ar háite loite bicí tokolif óne gat zeddúr aramiyotor dorhar héddur nofóner zoriya Bangladecór dáiyaibolla kucíc goijjé dé hítara ekkán gasór but loi Bangladecót farár decót doijjar mazé Ogost macór 19 taríkor din 30 zon Rohingya dhufi baade sair zon zane basi asé bóli zana giyé. E sair zonor bútore Dhaktor Kamalor fua Zozoleyó asé dé zana giyé. Dhaktor Kamalor bou Zozoler maa gasór but híyanot mori giyói dé zana giyé. But dhufi háñsi giyói dé héçe butottún ekzon cóm ola maiyafua, sair zon gura fuain híinoré Bangladecór doijjar hañsat Ogost macór 20 taríkot 3 baze lot faiyé dé híyan zana giyé. Teknafor sorottún uggúa cóm óla maiyafua ar sairzon gura fuaindór lac Bangladecítta pablik ar hóborgua ókkole tuli loiyé, zará Bormattún Bangladecót sára loibolla ar nizor zan basaibólla aiyér, ziínoré buthot atokbadi Mog bagiye hámela gorí dhufái diyé. Hítara kucíc goijjé dé atokbadi Mog bagir zulúmottú basibólla, ze zulúmgín Ruáingga ókkole lattát hái aiyér, ze buththánot 80 zon Ruáingga accíl, zeçé maiyafuain ókkol ar gurafuain ar dhoóñr manúic ókkoló accíl, hítararé atokbadi Mog bagiye dhoóñr átiyar mari dhufái diyé bóli suk dehá manúic ókkole hoiyé dé zana giyé. Uttor Arkanot Astuwan toun atokbadi Mog bagiye kobza gorí baade duniyair insáni modot bondó ói ehón zore bane bicí muckilot zindigi gorá forer bóli laráir zoriya rifuzi óiye dé hítara insáni modot doiyar hañsé hoiyé. Uttor Arkanot larái noóite 60,000 tákileyo ehón 5 lákor bicí rifuzi óiye bóli decítta ókkole hoiyé. Decítta Mog ókkol kiyangot, eskúlot becá-becí asé, aró héndilla Ruáingga ókkol farat ar górot háite loite muckil ói tái nofari Bangladecót aiyér dé héntu but dhufi mori zargói bóli Ruáinggar cómazi ókkole hoiyé dé zana giyé. Boidecór hóbor. Folostini pablik basa de dipartmentor riport mozin Ogost macór 20 tarík mongolbare biínna Gozzar fúain mazé asé dé Mustafa Hafez eskúlot Israilor militariye laráir zaáñs loi háwaiye hámela gorónor zoriya homot 10 zon Folostini cóhid óiye bóli zana giyé. Gozzar géruwa goijjé dé elakar becbák eskúl ókkolor uore laráir zoriya gór ar tósara óiye dé Folostini ókkolóre toitta sára di raká zar bóliyó riport mozin zana giyé. Eskúl yíanot lokbok 700 zon lóti Folostini rifuzi táke dé yían riport mozin zana giyé. Ar 15 zon lóti gáil óiye dé yó zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya biyággulunore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.